Nyang leubeh geumar pada taat. Ha, bil wa'di, dengan janji, 'alaiha, atasnya. Bi murafaqati akramil khalaiqi, dengan murafaqah seumulia-mulia makhluk, wa a'zamahum qadran, dan sebesar-besar mereka itu nisbah kadar. Nyan ureuëng nyang ka geubi nikmat lé Allah. Nyan bah. Minan nabiyyina, daripada para nabi-nabi, ya, nyang kelompok pertama. Wasiddiqin, dan daripada orang yang benar. Wasyuhada'i, dan ureuëng-ureuëng nyang syahid. Wassalihina, dan ureuëng-ureuëng nyang saleh. Ya, jadi, peuet boh. Peuet boh keulompok nyan ureuëng ka geubi nikmat. Jadi, ureuëng laén nyang taat keupada Allah dan Rasul sajan keulompok peuet that nyoe. Ya, maka bayani lillazina khala minhum au min dzamirihi. Geupeunyata bagi mereka-mereka, ya. Nah, geuhal daripadanya ataupun daripada dhamirnya. Qismuhum arba'atu aqsamin. Bermula bahagian mereka itu, itu empat bahagian. Ya, jumlah awaknyan. Bihasbi manazilihim fil ilmi, dengan sekira-kira tempat mereka itu pada ilmu, wal amal, dan pekerjaan, menurut ilmu dan ibadat. Wa hassu kafatin nas, dan pembahasan kesempurnaan manusia. Ala alla yata'akharu anhum wa humul anbiya'ul faizuna. Di ateueh bahwa tidak tertakhir oleh mereka itu, daripada mereka itu, wa hum, dan mereka itu nabi-nabi, al-faizuna, yang kemenangan mereka itu, bi kamalil ilmi wal amal, dengan sempurna ilmu dan sempurna amal. Al mutajawizuna haddal kamal. Ya, lagi yang melampaui mereka itu batas sempurna. Ila darajatit takmil, kepada derajat yang sangat sempurna. Nah, dari derajat kamal kepada derajat takmil, ya. Nah, summa siddiqun, yang kemudian orang siddiqun, orang yang benar-benar, ya. Allazi sa'adat nufusuhum taratan bi muraqin nazri fil hujjaji. Mereka-mereka yang naik, ya, jiwa mereka itu, yang bagus jiwa mereka itu pada satu kali dengan naik tinjauan pada keterangan dan keterangan mandua. Ha, wa ukhra bi ma'arijis tasfiyah wa riyadah. Dan yang lain dengan ma'arij, ha, dengan naik sifat-sifat dari riyadah. Ila aujil irfan, kepada gelombang mengenal. Hatta atla'u alal asya, sehingga bahwa melihat mereka itu di atas perkara-perkara. Wa akhbaru anha ala ma hiya alaihi, dan mengkhabar mereka itu daripadanya di atas barang dianya atasnya barang. Jadi nyang lumbôi dua, lheueh Nabi ureuëng siddiqun, ureuëng beutôi. Ureuëng nyan nyang tinjauan geuhnyan teuntang makrifah Allah, keuteurangan, ya, nyang jiék keupada keuteurangan nyang leubeh tinggi. Ya, summa syuhada, kemudian ureuëng syahid. Allazi adda bihim harsu ala taati wal jaddi. Ureuëng syahid nyan mereka-mereka yang terbawa dengan mereka itu oleh sangat gemar di ateueh taat dan bersungguh-sungguh. Galak that, ya. Galak that lagée nyan dari peurintah lé Allah, jak muprang sehingga leubeh galak geuh keu syahid ngon keu udeb. Ya, fi izharil haqqi, pada geupeulahé keubeunaran. Hatta badzalu mahajjahum fi i'la'i kalimatillahi ta'ala, sehingga memberi mereka itu tempat hajat-hajat mereka itu pada meninggi kalimah Allah Ta'ala. Peue nyang berhajat keudroe geuh, nyang leubeh peunteng geujok keupada meninggikan kalimat Allah. Ya, miseue geuh nyan, ureuëng nyan na guda geuh saboh nyang paleng pantas, ya, nyang paleng teuga. Ya, nyang laén na cit, tapi han saban lagée nyan. Nyan bila na keubutuhan ureuëng jak lam prang, nyan ilée geujok. Nyang paleng gét nyan geujok. Nyan dak masa jinoe miseue tanyoe na moto teumpat tumbôh. Jadi keupeuntengan ureuëng jak lam prang, tacok nyang paleng gét, nyang paleng barô, nyang paleng meuhai, kan? Tajok untuk berjihad pada jalan Allah. Nyang geukheun geubi teumpat berhajat mereka itu untuk meninggi kalimah la ilaha illallah, kan? Nyang bah, bék tajok, nyang kan, moto nyang paleng reundah. Meunan cit bak surah guda kan. Tajok guda-guda capi jak mantong kan. Mata tajok. Nyan ka lheueh geujanji lé Allah. Nyan telah disimpan oleh mereka itu kepada Allah barang yang dibenci. Jadi meunyoe tameuseudeukah tajok nyang hana galak teuh kan. Nah, dak peutimon, peutimon cikok-cikok mantong nyang hana lagot lé kan. Nyan takubah kepada Allah tanyoe nyang hana galak teuh. Nah, padahai nyang takubah nyan keudroe teuh, nah. Tapi ka takubah nyang hana gét. Nah, jadi nyan ban perbedaan ureuëng syahid jameun kan. Summa salihuna alladzi sarrafu a'marahum fi ta'atihi wa amwalihim fi maradatihi. Kemudian orang-orang yang saleh, ya, yang geutasroh mereka itu, ya, kepentingan-kepentingan mereka itu, ya, pada taatnya, dan harta mereka itu pada keridaannya, keridaannya taat. Iga nyan, ureuëng saleh nyan peue nyang peunteng, boh jiwa geuh, boh harta, boh peukayan, nyan keunan geuseurah bak taat. Nyan, meuseu na peukayan iga nyan nyang paleng mangat geuibadat, toh peukayan. Nyan ilée geusôk na. Nyang paleng barô lam kawan, nyang paleng mangat bak ibadat, nyan ilée geupakée. Nyan, nah. Watée hana nyan, barô geucok nyang lumboi dua. Nyan, maka geutanyoe laén model, kan? Meunyoe tajak meuseujid, asai meukana mantong peukayan, kan? Pajan tateupeue gét peukayan, nyan tajak bak keureuja, kan? Nyan ka béreh lumpu, kan? Bajée-bajée ka meusak lam keuieng, kan? Pakèt lom keuieng lom, sipatu, kan? Nyan, bah. Nyan sipatu nyan tanyoe tapakèk kon untuk ibadat, kan? Nyan untuk jak-jak. Untuk ibadat, toh cit tapakèk, trok meuseujid teuk, cok sipatu tanyoe kubah beugét, ladôm cit lam meuseujid tapasoe, kan? Sôk teusilop jeupang gob di arah aki tueng tu. Nyan, meudeh ata gob tapakèk untuk keupeuntengan ibadat. Ata droe hana keunong, kan? Nyan hana paiduek siddiqun nyan, kan? Nyan, ureuëng saleh. Bèk jak peugah droe saleh. Ha, lé nyan ataupun ureuëng laén tapeugah saleh. Saleh that ngon nyan. Bukan saleh. Ureuëng teugeujak na geungieng saho pih. Peue saleh? Meusipatu han geujak rhah teuh geutueng duek, kan? Ya, payah geupakèk tilop gob, kan? Payah teumpat saleh, kan? Ya, nah, jadi ureuëng saleh leubeh geupakèk keupeuntengan jiwa, harta, dan peue-peue laén untuk taat kepada Allah. Ya, nyang laén nyan dilikot mandum geupeuduek. Ha, nyan baru beutôi-beutôi saleh. Ha, wa hasuna ulaika rafiqa, dan sebagus-baguslah mereka itu akan keutaulan. Ya, jadi ureuëng nyang peuet bunoe nyan paleng gét keungon di teungoh lam syeuruga, ya. Ya, dak lam donya nyoe lagée nyan cit, ya. Miseue lam donya nyoe tateumé duek lagée tanyoe di teungoh-teungoh ureuëng ibadat, ya. Ya, barôh tunong ureuëng ibadat, barôh barôh ureuëng ibadat, barôh timu ureuëng ibadat, barôh barat ureuëng ibadat. Ya, nyang meuganggu tanyoe ka hana lé, ya. Nyan keuh paleng paih. Ha, na paih teungku duek, na paih that. Tunong barôh, timu barat, ureuëng ibadat. Ya, hana meuganggu. Jadi, ureuëng peuet bunoe nyan paleng gét singoh, ka, sebagus-bagus mereka itu akan karafiq, taulan. Fi makna ta'ajjubi, pada makna ta'ajjub. Ya. Ha, husna nyan, hasuna. Wa rafiqa nasbun ala tamyiz, dan rafiqa nyoe geunasab di ateueh tamyiz atau geuhal, ya. Nah, wa lam yajma', dan tidak ada jamak, hana jamak di rafiqa nyan, lagée nyang kalimat droe. Li'annahu yuqalu li wahid wal jam'i ka siddiqin. Karena bersungguh kalimat rafiqa dikatakan bagi seseorang dan bagi jamak. Ramé ureuëng saleh, ya, ramé rafiq, rafiqa cit, sidroe rafiqa cit. Sama lagée siddiqin, ya. Au li'annahu uridu wa husnu kullu wahidin, atau karena bersungguhnya uridu, mengkehendaki, dan sebagus-bagus tiep-tiep satu daripada mereka itu rafiqan, akan keutaulan. Ruwiya an Nabiyyi alaihi wasallam annahu qala. Diriwayatkan bahwa Nabi sallam, maksudnya Nabi berkata, "Man shalla asyran iza asbaha wa asyran iza amsa, amanahullahu ta'ala minal faza'il akbar yaumal qiyamati, wa kana ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was siddiqin." Ya, maka Nabi, barang siapa yang berselawat, ya, maka akan 10 kali apabila berpagi-pagi dan 10 kali apabila waktu petang, niscaya geupeuaman akannya oleh Allah Taala daripada kepedihan yang besar pada hari kiamat. Dan ada ia serta mereka-mereka yang telah geubri nikmat oleh Allah ke mereka itu daripada para nabi-nabi dan siddiqin. Nyang meunan na riwayat hadis, ya. Suboh seulaweuet 10 goe, ya. Seupôt 10 goe. Ya, maka nyan singoh watée uroe kiamat, nyan aman daripada haru-hara. Dan geubri ngon deungon lé Allah nabi-nabi dan siddiqin. Ha, maka jeuet suboh, ya. Hana meucéh berjamaah tadi, ya. Ya, meunan, ya. Miseue kan tanyoe teuk ban meuteumong nyoe hana gata meuseulaweuet lé suboh. Ka meuseulaweuet maséng-maséng keudroe watée. Seupôt meunan cit. Ha, miseue lheueh asa atau lheueh maghrib. Ha, tabai tanyoe meunoe, le buet tatiru tanyoe kan. Meunyoe nyang geuyue lé geutanyoe, ya, maka nyang geuyue sunat, kan, nyang tapeubuet. Geutanyoe seumayang beurjamaah. Kabéh wirid-wirid dumpeue, kabéh doa-doa, sunat tidak bergerak pada tempat sebelum bergerak imam, ya. Ya, meunan nyang sunat tanyoe. Tapi tatapeubuet ka meunan. Ya, bah. Oh, watée lheueh doa-doa tu, ka jak seumah teungku imum tanyoe ka. Beudôh idéh jak seumah teungku imum, beudôh idéh seumah teungku imum. Nyang geuyue duek hinan. Ya, meunyoe tatem, ya. Watée taeu imum ka beurpaléng, baru beurpaléng, ya. Nah, meunan. Nyan meunyoe hana keupeuntengan laén, ya, na keupeuntengan. Jadi nyang keu masa nyan tateumeung seulaweuet, tateumeung 10 goe nah. Ya, daripada tiap meudawa meunan kan. Meudawa, kita meudawa nampu kan. Ya, jadi payah taubah keu bacut je kan. Sabab hana pih geupeugah nyan kan. Ya, seumah-seumah teungku imum nyang lheueh seumayang hana geupeugah kan. Nyang na geupeugah, apabila berjumpa dua orang laki-laki, ya, berjabat tangan keduanya sambilan berselawat, tamumat jaroe, tem meurumpok geutanyoe ngon-ngon teuh, kan. Tiga, sira tamumat jaroe tameuseulaweuet keu Nabi. Nyan geupeuamphon desya sebelum meuleupaskan tangan. Nyan ban ceupat geupeuamphon, kan? Gohlom tapeulheueh jaroe ka geupeuamphon desya lé Allah. Dan nyang paleng le geupeuamphon, nyang paleng lambat meuleupaskan tangan, kan? Geutanyoe awai tapeulheueh, ngon gohlom tapeulheueh. Nyan leubeh le amphon desya jih, kan? Tapi walaupun meunan bèk han tapeulheueh-peulheueh, kan? Nyan ka göt lom, kan? Jadi na batas droe jih, kan? Bèk meutameumat jaroe beungoh sampoe cot uroe, kan? Ngat le ka meunan, nyan teuka lagèe nyan ka kon cit, kan? Nyan lagèe tueng uduk cit. Nyan sunat lhèe goe. Tatamah lhèe goe teuk deungon leubeh lom sunat. Hana jih. Lhèe goe sunat leubeh banyak ka meukruh teuma. Kan? Nyan meunan jih, kan? Bacut, Abi. Lôn masalah meuseulaweuet keu Rasulullah, keu Nabi, Abi. Pakon na saboh peunegasan khusus beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi, seudangkan keu Allah hana seupeuneukanan nyan, nyan kiban, Abi? Pakon hana, nyoe teungoh geupeugah keu nyan. Teungoh geupeugah keu masalah seulaweuet keu Nabi. Lagèe geutanyoe teungoh tapajoh kuah pliek. Ka hana mungken tapeugah mangat sie, kan? Kan kuah pliek tapajoh, kan? Mangat that kuah pliek nyoe, kan? Nyan bah. Teuma meunyoe teungoh tapajoh kuah pliek, tapeugah mangat that sie leumo, kan? Nyan ka han cocok, kan? Enteuk watèe pajoh sie leumo, barô peugah mangat sie leumo, kan? Nyan, meunan lagèe tanyoe jieb ijuk, Bapak Anwar, kan? Teungoh tajieb ijuk, ka tapujoe nyan, kan? Nyan, bantu watèe laén, pujoe laén. Jadi, bak teumpat nyoe, nyan, ban teungoh geupeugah masalah keulebihan seulaweuet keu Nabi. Nyan, pakon le that keulebihan seulaweuet keu Nabi? Kareuna seubab Nabi, ya. Taturi Allah seubab Nabi. Geupeugöt donya nyoe lé Allah meuseubab ngon Nabi, ya. Nyan meunan jih. Maka jih geuyue ateueh meuseulaweuet beuleu keu Nabi. Tapi kon meukeusud jih tinggai seubut Allah, kon meunan, ya. Adak beudum ék le that-that nyang peuna keu meuseulaweuet keu Nabi, tapi teutab lumboi dua daripada seubut Allah. Ya. Nah, malam geupeuduek teuk kalimah Rasul bak peurtama, tapi kalimah tauhid bak phon, ya. Nah, syahadat tauhid bak phon, syahadat Rasul bak keudua. Ban kheun asyhadu an la ilaha illallah, nyan syahadat tauhid. Nyan syahadat Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, meunyoe tapeugah göt bunoe, meugeuyue kheun teuk asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, tapi kon. Nyoe teutab jih bak lumboi dua, dak beudôh ék le that pat geupeugah, kan? Nyan bah. Pakon geupeugah. Ha, lheueh nyan bak kaluet. Nyan, tapuwoe bak kaluet, tapuwoe bak sulok. Hideh kan hana lam tarekat kaluet, tarekat sulok. Meusi meuseulaweuet beuna 70 ribèe, beuna 100 ribèe. Peue teuma nyang geuyue beuzikir. Ya, bah, beuna 100 ribèe. Ya, bah, pakon hideh zikir geupeugah? Karena sesuai dengan tempatnya, ya. Ya, nyoe sesuai dengan tempat nyoe jih. Ya, dengan geupeugah seulaweuet. Ya, tapi nyang leubeh beuleu taseubut Allah, ya. Kiban geupeugah kalimah syahadah, ya. Ha, kalimah syahadah ngon rhah até, ya. Kalimah syahadah beukai tamaté. Kalimah syahadah keu payong pagé, ya. Dumpeue-dumpeue kalimah syahadah, ya. La ilaha illallah. Meuseu tameuseulaweuet mantong. Hana tameuratéb, hanjeuet cit, ya. Nyan bah. Tapi meunyoe le meuratéb di seulaweuet jeuet. Nyan memang meunurot nyang keulebihan, ya. Nyan keuwajiban meuseulaweuet seumeu udeb sigoe ka jeuet mantong, ya. Tapi meunyoe le leubeh göt. Tapi meunyoe meuratéb kon. Meunyoe hana le tameuratéb, han gleh até, ya. Sabab kalimah tauhid nyan, nyoe ngon rhah até jih, ya. Nyan bah. Tanyoe até ka batat that, nyan meuratéb laju beuleu that meuratéb, ya. Nyan bah. Bila peureulèe beudôh teuk meuratéb, kan. Nyan bah, walaupun teuk peugah kalimah, peue nakheun, geuyue mat bak la ilaha illallah. Iji paneuk panyang nyan meunurot ukuran meulèk ngon tajam tabaca. Meunyoe meulèk meunurot nyan panyang. Meunyoe tajam meunurot nyan panyang jih. Ya, meunan jih. cara jih. Sabab meunyoe ulôn amanah gurée, kan? Geukheun lé gurée, nyoe droeneuh meuratéb beudôh neuh, kan? Nyan bah. Nyan meunyoe ka geuamanah lé gurée, paneuk-paneuk panyang nyan tinggai mandum jih. Hana peureulée taingat lé, kan? Sabab meuratéb jih, membaca asyhadu an la ilaha illallah atau la ilaha illallah lhée tingkat. Tingkat nyang peurtama tabaca keudroe, kan? Nyan payah tabaca lagée meutuléh. Pat nyang panyang-panyang, pat nyang paneuk-paneuk, kan? Nyang keudua, peutamong Islam ureuëng kafé. Nyan hana payah paneuk panyang, kan? Pakon bék na paneuk panyang, ngat bagaih seuleusai. Bék teungoh ipeupanyang-peupanyang nyan, "Asyhadu an la ilaha," ka maté jih. Hana iteumbak, hana abéh ikheun. Ka maté lam kafé. Maka geuyue peutajam teuk bak peutamong Islam ureuëng kafé, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ha, ka iteumeung kheun maté laju ka lam Islam, ya. Ya, nyang keudua. Nyang keulhée, meuratéb amanah guru, amanah gurée. Nyan hana payah lé tanyong pat paneuk pat panyang, kheun nyoe droeneuh meuratéb siuroe sijeuem na. Beuna 1000 goe kheun. Teuma meunyoe takheun, "La ilaha illallah," pane meuteumé sijeuem 1000 goe, kan? Ya, bah, lagée ureuëng sulok, ya. Nyan geuputa boh musabah, sang-sang lagée tagah moto 100, kan? Peue na sisuai geukheun ngon puta boh musabah nyan? Hana peureulée sisuai that nyan, kan? Asai ka geukheun deungon nyan, boh musabah puta laju, dan kheun laju mantong, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang teungoh kheun nyan na ureuëng teumanyong teuôh siat, kheun lé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," kan? Nyan meunan. Dan nyoe jeuet cit tapeugah meunan, kan? Nyan, ban tapeugah meunan, tapeugah kalimah syahadah nyan keu beukai teuh, kan? Keu beukai teumaté. Nyoe tanyoe meuratéb pane na nyan kan 33 goe sakali suboh, kan? Nyoe tapeugah keudroe teuh, oh tajak. Nyan, ban maté, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Neuma ié teungku hanan saboh sigoe, tanggok mantong, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Paléng-paléng hana meuho mé, ho kumé ié. Ka geujaweueb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan ci sigoe meunan. Nyan gleh keudroe nyang rati kan. Nyan pane siuroe simalam 33 goe. Nyan peugah lom bak gob. Kamoe ka lheueh meuratéb 33 goe. Peue meuratéb 33 goe. Ya, ni kan. Jadi meutamah-tamah aju batat até tu kan. Ya, meunan kan. Ha, jadi taulang dilom, 10 goe beungoh meuseulaweuet, 10 goe seupôt, nyan ka aman daripada huru-hara uroe kiamat. Ha, dan geubi ngon singoh nabi-nabi dan siddiqin, kan? Ha, bah, kan? Ka. Nabi, bayanul li mun'imi alaihim, geupeunyata bagi teumpat nikmat mereka itu. Wa ta'arrudi li mu'ayyatin sairil anbiya, dan geusindir bagi tertentu segala amri nabi-nabi ateueh mereka itu rahmat dan sejahtera. Ma'a annal kalama fi bayani hukmi ta'ati nabiyina alaihi wassalam li jiryani dzukurihim fi sababi nuzuli. Ya, beserta bahwa kalam pada geupeunyata huköm taat Nabi geutanyoe atasnya rahmat dan sejahtera. Nah, karena berlaku sebut mereka itu pada sebab turun barang, turun beserta barang padanya daripada isyarat. Ila anna ta'atahu alaihi salatu wassalam mutadamminatul li ta'atihim. Ya, li istimali syariatihi ala syara'ihim allati la tataghayyaru bi taghyiril a'sar. Ya, kepada bahwa taatnya seseorang atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terkandung bagi taat mereka itu bagi melengkapi syariatnya di atas syariat mereka itu yang tidak berubah dengan berubah aksar masa. Nah, jadi pakon geupeugah keu meuseulaweuet kepada Nabi. Ngon mangat jitunyok bahwa geutanyoe patuh kepada Nabi. Meunyoe ka patuh kepada Nabi, nyan ka patuh kepada seluruh syariat-syariat nyang laén. Ya, bah, hai ureuëng keupo syariat ka patuh. Jadi nyang geuba lé gobnyan Ka leubeh patuh lom. Nyan lagée geutanyoe tapeucaya keu sidroe ureuëng. Meunyoe ka tapeucaya keupada ureuëng nyan, peue nyang ureuëng nyan peugah ka yakin teuh. Ma meunyoe keu ureuëng nyan hana yakin teuh, nyang geupeugah geuh nyan leubeh-leubeh lom. Nyan meunan. Wassalihin as-sarifina a'marahum fi ta'atihi wa amwalihim fi mardatihi. Dan bermula ureuëng nyang saleh nyang geutasroh mereka itu, kan? Nyan bah. Urusan-urusan mereka itu pada taatnya kepada Allah dan harta mereka itu pada keridaannya Allah. Nyan keu tanda ureuëng saleh jih. Takalon nyang keupeuntengan droe geuh, kan? Nyan na geutasroh keupada keupeuntengan. Nyan nyoe óh watée tajak bak saboh lorong, ta-eu ureuëng meujudi, jak rot lorong laén. Pane saleh nyan, kan? Geutanyoe saleh that ureuëng nyan. Rot saleh. Gobnyan dak na ureuëng-ureuëng meujudi nyang hana geupeureumeun, nyang geujak aju keudroe geuh. Nyan kon saleh nyan, kan? Nyan ureuëng yo nyan, kan? Ureuëng saleh, asai meurumpok maksiet geupeugah aju, "Hai nyak hai, bék ka meujudi, dosa kheueh." Adak iteunak gobnyan pih hana beungéh geuh, kan? Nyan, meukai teunak geuh. Bék na urosan kamoe ron jak ibadat na jak keudeh. Ha, dia dah jak aju lé tapeugah. Enteuk meurumpok peugah lom. Hai nyak hai, bék ka meujudi, dosa kheueh. Oh, biet-biet droeneuh. Kupeugah han kubi peureumeun urosan lôn. Tapi watée meurumpok geupeugah lom lé ureuëng nyan. Nyang keu meunan barô. Ha? Ya, meunyoe meunyan han tajeuet tham, pane na saleh nyan, kan? Kadang-kadang ngon aneuk miet rumoh han beureh, kan? Ya, bah. Taneuk yue seumayang, nyoe meunyoe seumayang, iplueng teuh, takeubah meunan keudeh. Na seumayang bék keudeh, kan? Nyan pane na saleh jih, kan? Nyan meunan di tanda saleh. Alheuh nyan harta-harta mereka itu, nyan bah, kan? Geutasroh pada keridaannya taat. Nyan bah, kan? Nyan keunong tasroh, kan? Wa laisal muradu bi mu'iyatin bi ittihadi fi darajati. Tidaklah maksud dengan tertentu batas-batas derajat. Hana geupeureulée keulebihan geuhnyan, walaupun leubeh geubri lé Allah. Wala mutlaqu istiraki fi dukhulil jannah, bal kaunuhum fiha bihaitsu, dan tidak mutlak musyarikat pada masuk syurga, akan tetapi keadaan mereka itu padanya. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Daripada Anas bin Malik, lah ridha lé Allah daripada Anas bin Malik. Inna hadzihil ayati nuzilat fi haqqi Tsauban, maula Rasulullah sallam. Bahwa ini ayat diturunkan pada hak Tsauban, ya, maula Rasulullah sallam. Wa kana syadidu hubbi li Rasulillah, dan ada ia Tsauban sangat cinta bagi Rasulullah. Ya, qalilus sabri ala mufarakatihi, sedikit kesabaran di ateueh berpisahnya Rasulullah. Nyang sebab, kan, na sidroe pemuda cinta keu Nabi abéh that cinta. Meunyoe meupisah ngon Nabi, han ék beutheun. Fa atan Nabiyyu yauman wa qad taghayyara wajhahu. Maka datang oleh Nabi pada satu hari dan sungguh berubah wajahnya Tsauban. Wa nahla jasmahu, wa arafa huzna fi wajhihi. Dan sungguh berubah wajahnya, dan sungguh kurus tubuhnya. Tuboh-tuboh ka lagée ureuëng deuk, kan? Dan geuteupeue ya Nabi akan gundah pada wajahnya. Geukalon teupakon Tsauban. Muka ka meulaén, badan pih ka lagée ureuëng hana teungeut beuklam. Fasa'alahu Rasulullah sallam halahu, maka geutanya kanya Tsauban Rasulullah sallam akan keadaannya, pakon kah? Peue na sakét keuh? Faqala, "Ya Rasulullah," maka berkata, "Ya Tsauban, Rasulullah, ma bi min waj'in wala maradhi ghairi anni idza lam araka ustuhsyat wahsyatan syadidatan." Tidak aku daripada, ya, waj'i, daripada lapar, lôn kon deuk dan tidak sakét, kecuali bahwa sungguh aku apabila tidak aku lihat akan engkau, aku takut akan takut yang berat, hatta alqaka, sehingga bahwa aku jumpakan engkau. Nyan, bak ilôn Rasulullah, watée hana ku-eu droeneuh, cukup yo ku, cukup ingat droeneuh, sehingga barô gadôh teumakot lôn watée ka meurumpok ngon droeneuh. Fa dzakartul akhirata, fa khiftu alla araka hunaka. Maka aku teringat pada hari akhirat, maka aku takut bahwa tidak aku lihat akan engkau di sana, di sana engkau. Li'anni araftu annaka tarfa' ma'an nabiyyina. Karena bahsungguh aku, aku kenal bahsungguh engkau itu tinggi beserta nabi-nabi. Wa in adkhaltul jannata kuntu fi manzili duna manzilika. Dan jika aku masuk akan syurga, nalah aku pada tempat di bawah tempat engkau. Ya, ban keu Sauban. Yo lôn dum lam donya nyoe nyang siat meupisah ngon droeneuh, cukup ingat lôn. Pakriban keu singoh uroe akhirat. Ya, meunyoe lôn singoh tamong syurga, ilôn teumpat miyueb, droeneuh teumpat manyang sabe nabi-nabi. Ka keuh hana meurumpok ilôn ngon droeneuh. Wa illam adkhul fala araka abadan. Dan jika tidak aku masuk, maka tidak aku lihat akan engkau selama-lama. Aneuk nyan meunyoe lôn hana tamong syurga, jih hana kuteumeung kalon sabe-sabe. Fa kaifa yakunu fiha hali? Maka bagaimana keadaan dalamnya syurga keadaanku? Ha, pakriban lôn singoh. Ha, bandum lam donya nyoe siat hana meuteumé kalon, lagée keuneuk maté ku, kan? Ha, meukeubeutulan ayat lé Allah. Wa may yuti'illaha wa rasulahu al-ayat. Sibarang kasoe nyang taat akan Allah dan akan Rasul-Nya. Sampai akhé ayat, bunoe kan? Nyan na singoh serta nabi-nabi, siddiqin, syuhada, dan ureuëng saleh. Nyan barô seunang Sauban kan? Nyan keuh meunan cinta kepada Allah kan? Cinta kepada Nabi. Beutôi-beutôi cinta, kan? Teuma keu Allah hana payah. Meunyoe dum keu Nabi ka cinta, keu Allah ka leubeh-leubeh lom, ya. Nyan bak jih. Leubeh lom cinta. Nyan teuma tanyoe dum na cinta keu Nabi. Nyan lagée kheun keu ureuëng teuh keuneuk khauri meulon. Nyoe pat tamita boh labu khauri meulon. Nyan bah. Na teumpat mita pih boh labu. Cinta keu Nabi khauri meulon boh labu ie. Nyang ka bisa cinta keu Nabi, ngon juga. Ya. Nyang mita boh labu ie, boh labu nyan tu. Jadi cinta keu Nabi meunyoe na leumo, sie leumo. Meunyoe na kaméng, sie kaméng, ya. Ha, na manok, tasie manok. Nyoe kon boh labu, hék tagun mantong, watée jiploh lawak pajoh, iboh aju. Ya, ka hana meukeusut kan? Ya, meunan jih kan. Nyan keuh taeu teuh. Soe brat cinta teuh keupada hareuta ngon cinta keupada Nabi. Nah, ladôm cit tagob khauri. Jih nyan hana khauri meusigoe pih kan. Nyan bah, asai ka khauri meulon, nyan tagob lakée khauri keu gob. Nah, bah, tapi ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang siddiqin, jih nyan kon leubeh galak geuh. Ureuëng laén hana khauri, ngat na soe pajoh khauri geuh nyan. Geutanyoe meudit mantong ureuëng khauri beungéh teuh. Nyan, teuh peukat khauri teungku imum. Geutanyoe le bacut, 10 aré breueh. Di awak laén 2 aré, ka beungéh geutanyoe. Nyan, dum na khauri 2 aré breueh. Nyan, nyan duek mantong lam gampông nyoe khauri beu. Tapi meunyoe ureuëng saleh ka meunan, nyan bah, leubeh galak geubeuleu gobnyan khauri ngon gob khauri, ngat habéh khauri gobnyan. Geutanyoe kon beuleu gob khauri, ngat le meurumpok bu geutanyoe teuk, kan? Nyan keuh tingkat geutanyoe, kan? Pane na saleh jih, kan? Nyan, meunan. Ka. Wa an Aisyah radhiyallahu anhu qala. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, maksudnya Aisyah berkata, "Man ahabballaha ta'ala aqsa zikrahu." Barang siapa yang sangat cinta akan Allah, sangat banyak menyebutnya. Nyang geutanda jih, hana payah peugah. Hana payah peugah lôn cinta that kepada Allah. Tanda ureuëng cinta kepada Allah, le seubot Allah. Ya. Nyang ho nyang geujak keu nyan babah Allah. Allah, ya. Tapi bék peudeuh bak gob, ya. Nyan meunan. Wa samratuhu ay yadzkurahullah birahmatihi wa ghufranihi. Dan bermula penghasilannya, buahnya sebut Allah, bahwa menyebut akannya oleh Allah dengan rahmatnya. Meunyoe geutanyoe le taingat Allah, Allah geuingat geutanyoe dengan rahmat, geusayang teuh, kan? Wa ghufranahu, dan dengan pengampunannya, ghufranihi. Ya, wa yadkhuluhul jannata ma'a anbiya'ihi, dan geupeutamong ya Allah akannya dalam syurga serta nabi-nabinya, wa auliyaihi, dan aulia-aulianya, wa yakramuhu bi ru'yati jamalihi, dan geupeumulia ya Allah akannya dengan melihat kebagusannya. Nyan meunyoe le seubut Allah. Geuseubut geutanyoe lé Allah deungon rahmat, geupeuamphon, geupeutamong syeuruga. Nyan ngon nabi, sajan nabi dan aulia. Hal nyan geupeumulia geutanyoe, geupeukalon droe geusingoh. Nyan, nyang paleng mangat, nyang paleng lazat, kalon Allah. Hana lazat di syeuruga jih, kan? Syeuruga hana lazat. Ha, meumandang Allah. Budiadari hana mupat tinggai, kan? Hana mupat tinggai meumandang Allah. Ya, bah. Gét budiadari meunyoe gohlom deuh Allah. Meunyoe ka deuh Allah, nyan hana bandingan, kan? Hana bandingan. Lagée miseue taboh cuntoh, ya, miseue tanyoe grah that, ya. Grah that-that tanyoe. Meurumpok teuh ie, ie lam blang ie ciko. Tajieb cukôp mangat tajieb. Hanya meurumpok teuh ie aqua, takheun teuh buka soe mangat ie blang ngon ie aqua. Pane na bandingan nyan? Meubunoe pakon mangat, kareuna hana laén. Ka keujeuet nyan, ka? Nyan meunan jih. Pansan, meunyoe takalon budiadari, galak, han sampai pansan, tapi kalon Allah, watée ka han ék tapike lé, sampai gadôh ingat teuh, kan? Nyan bah, puléh bak pansan, kalon lom. Nyan bah, asyik aju-aju, kan? Nyan bah, nyan meunan. Dan pakiban, kiban cara kalon, pakiban mangat, nyan pih hana meu'oh peugah cit, ya. Mangat habéh mangat, tapi hana meu'oh peugah mangat. Ya, bah. Nyan geukheun jamalnya Allah. Jadi, nyan ureuëng nyang cinta kepada Allah. Wa man ahabban Nabiyya alaihi wasallam aktsara min salati alaihi. Dan barang siapa yang sangat cinta akan Nabi alaihi wasallam, sangat banyak daripada berselawat atasnya Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi, le meuseulaweuet. Wa samratuhu sulu ila syafaatihi. Dan penghasilannya sampai kepada syafaatnya. Hasil jih meurumpok syafaat singoh. Ya, meunan kan? Wa sahabatihi fil jannah, dan bersahabatnya akan Nabi lam syurga. Oh, le meurumpok syafaat pun geubantu teuh, kan? Ya, meungieng geutanyoe. Oh, kah le that meuseulaweuet keu lôn. Padahai tanyoe han seb bunoe, kan? Han seb timbangan kebaikan. Ha, bang, kan? Meukira-kira meuseureutoh teuk meuseu. Ha, geucok seuruban Nabi, kan? Geupeuduek teuk ka geuhon. Ya, ka geuhon. Protes lé malaikat. Nyan Muhammad ka kajak peuduek seuruban kah, nyan peue han le jih, ya. Geujaweueb lé Allah, bah meunan keudeh. Bah meunan peulaku lé Muhammad peue nyang galak uroe nyoe. Ya, kan? Ipeuduek, ipeuduek keudeh, ya. Ka lewat. Jatah bunoe tanyoe han seb, tapi kareuna le that meuseulaweuet keu Nabi, ka geupeuseb ngon seuruban Nabi, kan? Ya, meunan kan? Ka lagée tanyoe duek bak khauri sampéng teungku, kan? Ya, geutiek takue-takue manok lam pinggang nyoe. Ya, dapat takue aku. Ya, tapi bék takue dah puwoe, kan? Nah, tu dapat takue aku. Cak ikue ju ipuwoe. Nyan puwoe nyan keulan yue kue teungku meunoe. Kon kuyue kue hai, kupeugah takue manok ka pajoh, ka puwoe. Kan? Bék bangai trok keunan, kan? Wallahu a'lam bishawab. Buka bi, keu Allah meutingat, keu Muhammad meutingat. Meutingat meudua pernah teupeu. Hai nyang keu Allah, la ilaha illallah. Ha? Ha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka lheueh seulaweuet keu Nabi ka, meuratéb ka hék teuh. Nyan, seulaweuet keu Nabi teuma kan? Nyang ét ilée tacok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya, bah, meunyoe panyang teuk, Kan ka siap that kan? Nah, bah, ma meunyoe hana that panyang, cara tamé kendaraan kan? Ibarat peugah peulaén kan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, meunan nyang ka sabe bak-bak kan? Ha, meunan. Sallallahu alaihi Muhammad, na Allah, Allah, na Muhammad na. Kon, nyan doa kan? Sallallahu ala Muhammad, telah geubri rahmat lé Allah ateueh Muhammad. Nyan doa, nyan seulaweuet keu Nabi kheun. Nyan meunyoe seubut Allah, nyan miseue, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyang paleng gét tu, afdalud doa, alhamdulillah. Afdaluz zikri, la ilaha illallah. Doa nyang paleng gét, nyang paleng unggul, alhamdulillah. Zikir nyang paleng gét, la ilaha illallah. Ha, maknanya, jadi pang ulée doa, alhamdulillah. Pang ulée zikir, la ilaha illallah. Teuma peubèk takheun laén, takheun cit. Ya, tapi nyang neupeugah nyan nyang leubeh gét, la ilaha illallah, kan? Nyang paleng gét. Mai ka tasapan teuk, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tapi meunoe tanyoe, ya, óh ka panyang, hana beutôi lé, ya. Ya, teuh hana beutôi, kana takarat. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyan hana beutôi nyan, ya. Meunyoe hana tapeuputôh-putôh, kheun babeh. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Meunyoe hana tasambong, peuputôh habéh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyang keujeuet seumayang tasbeh nyan gohlom teuh beutôi tasbeh nyan takheun kan. Bak takarat. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi ha nyan meusaboh hana keunong. Bandum ka abéh teuboh ha tu kan. Nyan bak beumulek takheun. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, keumudian mantrém ada ka trép ka jeuet keu buet jih, ya. Keupeue bagah that man, ya. Nah, bah. Nyang gét cit seumayang tasbeh kali nyoe, nyoe na seumayang, ya. Ya, bah, lheueh seumayang dua rakaat, ya. Pajoh ubu guri lé, kan. Ya, jadi seumayang dua rakaat tu, kan. Nyang karat-karat jih, kan. Ya, artinya lheueh karat-karat jih. Ya, bah. Abi, hana keunong lah, Abi. Nyoe si hari-hari tanyoe beuna keu Allah, beuna keu Muhammad, sigoe kheun, beupaneuk, puta kheun. Nyan lagée Abu Keudè dua meuratéb. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pernah meuratéb kan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beuna. Nyan ka na bapu. Keu Allah, keu Muhammad, kan? Teuma nyang sayang keu kamoe tamah bacut teuk, kan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neubi bak aman jamaah kamoe beuet dan meunan. Nyang kana-kana boleh ho, kan? Ya, boleh.